Oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Yo^su^waa 1 zaang 1 yiemc taux 9 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou daaih, mbuo koi daaih liuz koi mbuo zeiv duqv nyei, fai gorngv mbuo mangc janx-nzaangc fai nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei, fai mbuo m'zing laic deix janx-nzaangc caux mienh nzaangc nyei gu'nguaaic duqv nyei, mv baac mbuo zueiz go mangc mv buatc nor koi mbuo Ging-Sou daaih duqv nyei, fai koi mbuo jaa-sic duqv nyei oc. Yo^su^waa 1 zaang 1 yiemc taux 9 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv nyei bou, Mose, guei seix liuz, nqa'haav Ziouv gorngv mbuox Mose nyei borng-buoz mienh, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, Yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih. Meih caux naaiv deix yietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Yo^nden Ndaaih, bieqc yie oix jiu bun ninh mbuo, se bun I^saa^laa^en Mienh wuov norm deic-bung. Da'faanh meih mbuo nyei zaux-benv caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc, hnangv yie caux Mose laengz jiex wuov nor. Meih mbuo nyei gapv-jaaix ziouc yiem Naamh Bung, Naamh Bung nyei deic-bung-huaang mingh taux baqv bung, Le^mbaa^non Geh, yaac yiem dong bung Yu^fe^ditc Domh Ndaaih, se Hitv^tai Mienh nyei yietc zungv deic-bung, aengx mingh taux mba'hnoi ndortv maengx nyei domh koiv. Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix zuqc hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx zuqc wuov norm deic-bung benx ninh mbuo nyei nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv oix jiu bun meih mbuo wuov norm deic-bung. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Oix zuqc faix fim ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh, weic bun meih maiv gunv mingh taux haaix haih duqv longx. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh fai gorngv horpc. Yie hatc meih maiv zeiz. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh haaix, mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih hnoi oc. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv bun meih nyei bou maaih qangx douc meih nyei waac. Meih oix yie mbuo henv yiem mau nyei lungh ndiev. Oix yie mbuo zungx jienv daamv yiem gamh nziex nyei lungh ndiev. Oix yie mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih yiem hnyouv namx nyei lungh ndiev. Yie mbuo haih henv, yie mbuo haih zungx jienv daamv se mv zeiz weic yie mbuo ganh nyei qaqv, weic yie mbuo ganh banh zeic, fai weic yie mbuo ganh maaih daamv. Mv baac weic yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic yie mbuo hiuv duqv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv laengz nyei waac, weic yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh longc yie nyei nzuih douc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie douc Ziouv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Yaac tov Singx Lingh dorh yie nyei nzuih, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mv piatv yaac mv pien Ziouv nyei waac. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv tengx zueiz jienv naaiv nyei mienh, dongh ninh mbuo muangx haiz Ziouv nyei doz nyei mienh. Tov Singx Lingh koi ninh mbuo hnyouv daaih. Mv daan gorngv koi ninh mbuo hnyouv daaih hnangv, mv baac bun ninh mbuo koi ninh mbuo hnyouv daaih haih zipv Ziouv nyei zien doz, bun ninh mbuo haiz liuz doz, bun doz haih ziangh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mv daan gorngv bun ninh mbuo jorm hnyouv zipv Ziouv nyei doz, mv baac bun ninh mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh orqc, mbuox Mose, naaiv mbuo doqc taux naaiv mbuo mangc taux nyei faaux njiec njiec nyei context nyei. Tin-Hungh nyei bou Mose orqc, dorh jienv I^saa^laa^en Mienh taux aav lamh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei deic-bung, aav lamh taux Tin-Hungh laengz ceix bun nyei deic-bung. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou nor, Tin-Hungh naaic ninh gengh ziepc zuoqv gau bun taux I^saa^laa^en nyei mienh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, caux ih jaax mienh m'daaih fih hnangv nyei. Mose, mbuo buatc lorqc, Mose mv duqv dorh jienv I^saa^laa^en Mienh bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung weic zuqc haaix nyungc mv duqv bieqc? Weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo doqc yiem wuov Saauv Mienh Sou 20 zaang da'yietv yiemc taux 12 yiemc gorngv, baeqc fingx ninh mbuo mv maaih wuom hopv. Ninh mbuo ngopv orqc, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo mv maaih wuom hopv, yie mbuo jaang nqaatv, yie mbuo daic aqv loh. Ninh mbuo hnangv nor ngopv orqc. Wuov nzunc hnoi nor hnangv nor, Tin-Hungh mbuox Mose, Meih oix zuqc dorng jienv baeqc fingx mienh orqc, caux norm la'bieiv, mbuox norm la'bieiv cuotv wuom daaih bun deix baeqc fingx mienh hopv. Mv baac dongh baeqc fingx mienh gapv zunv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ngopv Mose, guaix Mose, ngopv Tin-Hungh, zoux Mose qiex jiez haic. Mose qiex jiez daaih liuz, ninh zoux haaix nyungc? Ninh sung ninh buoz daaih longc ninh nyei biaav-mbiaac mborqv i biaav la'bieiv liuz, wuom ziouc baetv cuotv camv haic. Zuangx mienh caux ninh mbuo nyei saeng-kuv ziouc hopv wuom. Mbuo buatc lorqc, Mose mv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mv zoux ei Ziouv nyei waac yietc mou yietc setv ei jienv Ziouv nyei waac. Ninh ziouc mv duqv bieqc I^saa^laa^en Mienh duqv bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo duqv bieqc nyei dorngx. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 34 zaang gorngv taux Mose hnangv haaix nor guei seix, liuz I^saa^laa^en Mienh hnangv haaix nor jangx taux Mose. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 34 zaang da'betv yiemc taux juov gorngv, I^saa^laa^en Mienh yiem Mo^apc ndau-baengh weic Mose nzauh nyiemv 30 hnoi. Ninh mbuo fingx orqc, mbuo buatc lorqc, nzuonx seix mingh ninh mbuo bieiv dorh ninh mbuo nyei mienh nzuonx seix ninh mbuo nyiemv 30 hnoi. Taux ninh mbuo nzauh nyiemv nyei ziangh hoc buangv liuz, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, maaih cong-mengh buangv hnyouv weic zuqc Mose dorh buoz maan jienv ninh. I^saa^laa^en Mienh ziouc muangx ninh yaac ei jienv Ziouv paaiv Mose nyei waac zoux. Naaiv njaaux taux mbuo orqc, Ziouv nyei bou daic mi'aqv, mv baac Ziouv nyei gong naaic zuqc maaih mienh borqv jienv zoux. Mv gunv gorngv gong naaic yiem jiu-baang fai haaix ndau baac, se gorngv mbuo mv zoux, Tin-Hungh daaih bun ganh laanh mienh zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux naaic. Mose daic liuz, Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv Yo^su^waa. Ziouv gorngv mbuox Mose nyei borng-buoz mienh, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, Yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih. Meih caux naaiv deix yietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Njo^ndaen Ndaaih bieqc yie oix jiu bun ninh mbuo, se bun I^saa^laa^en Mienh wuov norm deic-bung. Yo^su^waa ninh benx borng-buoz mienh. Borng-buoz ndongc haaix lauh? Borng duqv 40 lengh hnyangx. Ninh gengh ziepc zuoqv maaih hnyouv gan nzengc Ziouv. Mbuo jangx duqv nyei orqc, Mose ninh paaiv 12 laanh mienh mingh zaah deic-bung. Kungx Yo^su^waa caux Kaalepv ninh mbuo i laanh Tin-Hungh, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, ninh gorngv mbuox baeqc fingx, mbuo haih mingh zorqv duqv deic-bung nyei. Mbuo haih zorqv duqv norm deic-bung nyei. Ninh mbuo mbuox baeqc fingx orqc, maiv dungx gamh nziex, maiv dungx ngaengc Ziouv. Mbuo buatc taux orqc, mv baac baeqc fingx hnangv nor zoux. Yiem Saauv Mienh Sou 14 zaang wuov hnangv nor zoux. Zuangx mienh maiv muangx ninh mbuo daaux nzuonx. Ninh mbuo muangx 10 dauh dongh wuov zunh jaav, njaaux jaav, gorngv haeqv ninh mbuo wuov deix. M'deix 10 laanh mienh mingh zaah deic-bung yiem 10 fingx mienh naaic, ninh mbuo liemh zeih daic wuov zanc mi'aqv orqc. Zaah deic-bung mienh hnangv nor daic liuz, mbuo buatc taux weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh, ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv yiem naaiv mingh orqc, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh oix zuqc daic nzengc. 20 hnyangx faaux maengx nyei mienh oix zuqc daic nzengc. Dongh ninh mbuo ngopv Tin-Hungh wuov deix, zungv oix zuqc yiem deic-bung-huaang. Mbuo hnamv gauh daic ndongc haaix camv. Naaiv mbuo funx daaih nor, naaiv naaic gengh daic camv gorx. Mbuo buatc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac naaic, yietc hnoi naaic maaih deix maaih ziex cin, ziex cin, ziex cin daic. Ninh mbuo gorngv zoqc zoqc yiem wuov naaic, yietc hnoi 100 dauh mienh daic. Mbuo hnamv gaax biopv jienv daic mienh ndongc haaix camv, yietc hnoi 100 dauh mienh zuqc biopv naaic. Naaiv mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh naaic, mbuo gengh buatc duqv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung ninh mbuo zungv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Yiem orqc deic-bung-huaang ninh mbuo yaac buatc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih mienh buatc mbuoqc horngh nyei sic mv baac zieqv mv duqv Ziouv. Maaih mienh buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic mv baac zieqv mv duqv Ziouv. Ih zanc hnangv nor, maaih mienh camv nyei ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Hnangv Cuotv I^yipv Sou 13 zaang 21 mingh taux 22 ninh gorngv, lungh hnoi zanc Ziouv yiem ninh mbuo wuov ndaangc maengx mbuonx-ndiouh gu'nyuoz dorh ninh mbuo nyei jauv. Lungh muonz zanc ninh yiem douz ndiouh ziux njang ninh mbuo, bun ninh mbuo lungh hnoi fai lungh muonz haih yangh jauv mingh. Lungh hnoi zanc mbuonx ndiouh, lungh muonz zanc douh ndiouh, zungv maiv leih ninh mbuo baeqc fingx. Mbuo buatc oc, naaiv ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv nor, m'zing duqv buatc jienv Tin-Hungh njang-laangc ndongc naaiv, hnoi-hnoi muonz-muonz buatc jienv. Mv baac ninh mbuo ndongc naaiv ngaengc. Maaih deix mienh gorngv, O, yie duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic hnangv nor daaih yie mv ngaengc. Mbuo hiuv duqv nyei, ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Maaih jienv Singx Lingh jienv hnyouv oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx hnyouv ngaengc, mv dungx ngaengc mborqv daic Singx Lingh nyei doz. Mbuo mienh waac faan gorngv wuov oc hnangv nor. Mbuo ngaengc jienv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv fingx mienh naaic za'gengh mv zeiz hungh hec dorh oc. Tin-Hungh gorngv taux Mose naaic ninh nyei fiem-fingx. Ging-Sou ninh gorngv yiem Saauv Mienh Sou 12 zaang da'faam yiemc, Mose nyiemc ganh zoux faix, beiv lungh ndiev zuangx mienh maiv maaih haaix dauh ndongc ninh nyiemc ganh zoux faix. Mv baac weic I^saa^laa^en Mienh seix Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, ngopv Tin-Hungh, ki Tin-Hungh, doix-dekc Mose. Mv maaih lungh ndiev mienh aah, mv maaih haaix dauh ndongc mv laanh mienh Mose nyiemc ganh zoux faix. Ninh zoux haaix nyungc qiex jiez mv guanh mienh, dorh jienv ninh mbuo oc, yietc hnyangx jiex hnyangx buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh mbuo ndongc naaiv doix-dekc Tin-Hungh. Yiem Saauv Mienh Sou 14 zaang 22 yiemc gorngv, Tin-Hungh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo buatc jiex yie nyei njang-laangc, yaac buatc jiex yie yiem deic-bung caux deic-bung-huaang zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mv baac ninh mbuo seix yie 10 nzunc, seix yie 10 nzunc, yaac maiv muangx yie nyei waac. Ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, ninh mbuo seix Tin-Hungh, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo guaix Mose, Tin-Hungh nyei bou. Ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Zoux gorx Mose qiex jiez gorx oc, Tin-Hungh heuc ninh caux la'bieiv gorngv oc, mbuox la'bieiv, mv baac ninh mborqv la'bieiv. Liuz hnangv nor oc, naaiv donv taux mbuo nyei sienx Yesu mienh, donv taux mbuo oc, mv dungx laaix mienh zoux nyei zuiz bun mbuo yaac qiex jiez daaih zoux jienv zuiz mingh. Mv dungx laaix mienh zoux zuiz liuz bun mbuo yaac haih ndorpc. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Njaaux taux mbuo gorngv hnangv yie gorngv nor, mv dungx bun mienh cuoqv zuqc mbuo, bun mbuo piatv Tin-Hungh laengz nyei. Naaiv mv zeiz gorngv mienh cuoqv oc, lengc jeiv hnangv mbuo yiem hmuangv doic oc, mbuo zoux auv zoux nqox mienh, mv dungx bun meih auv mbuo nqox cuoqv zuqc mbuo, bun mbuo sienx fim hei, sienx fim mau qiex jiez. Maaih deix mienh i hmuangv mbuo cuoqv zuqc doic ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc wuov. Mv dungx bun hnangv nor nyei. Naaiv naaic njaaux taux mbuo hnangv nor oc. Fai gorngv mbuo fu'jueiv fai domh mienh fai cuoqv zuqc mbuo, mbuo mv mingh buoqc zaangc mi'aqv. Tin-Hungh mv dorngc mbuo, mv baac maaih deix mienh laaic naaic ninh hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Mose nyei maengc hnangv nor. Meih hnamv gaax maah, mv dauh mienh naaiv nyiemc ganh zoux faix jiex. 40 hnyangx yiem wuov hungh dinc, 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang goux saeng-kuv. Tin-Hungh bun ninh buatc taux Tin-Hungh njang-laangc hnangv douz nor heuc ninh mingh zoux gong. 40 hnyangx dorh mienh yiem wuov deic-bung-huaang muangx mienh ngopv gorx. Ngopv gorx mv gunv nyiemc ganh zoux faix jiex, ngopv gorx ganh piatv. Ging-Sou gorngv naaiv, Mose, mbuo mv oix hnangv Mose nor dorh jienv baeqc fingx aav lamh taux Tin-Hungh ceix bun nyei deic-bung. Ninh duqv buatc mv baac mv duqv bieqc. Nqa'haav hingv yie oix njaaux taux norm hoc-dauh, kuh muangx nyei, duqv buatc mv baac mv duqv bieqc. Norm hoc-dauh heuc hnangv nor. Yiem Nza'hmien Sou 34 zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, Ziouv bun ninh mangc gormx wuov norm deic-bung. Tin-Hungh gorngv, Yie bun meih mangc yietc mueic, mv baac meih maiv duqv bieqc. Naaiv mbuo hnamv gaax oc, haaix laanh mienh buatc Tin-Hungh caux gorngv waac hmien doix hmien? Haaix laanh mienh buatc Tin-Hungh nyei buoz fiev lingc yiem la'bieiv? Haaix laanh mienh buatc Tin-Hungh caux ninh gorngv waac yiem wuov douz oc, ninh souv nyei ndau zungv benx cing-nzengc nyei ndau? Mbuo hnamv taux ninh maengc nor, mv baac mbuo hnamv gaax oc, ninh hnangv nor maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, mv baac weic yietc nzunc mienh hnangv nor zoux hnangv. Liuz mbuo buatc taux se gorngv mbuo mangc taux naaiv nor, ninh gorngv taux mbuo, mbuo njaaux taux mbuo gengh jienv gorngv mv fungc aqv. Haih mangc duqv buatc nyei mv baac mv duqv bieqc. Haih mangc duqv buatc nyei mv baac mv duqv bieqc. Meih hnamv gaax oc, zorqv Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox meih, meih mangc duqv buatc nyei mv baac mv duqv bieqc. Meih piatv tin-dorngh mi'aqv. Ziouv nyei bou, Mose, daic mi'aqv. Mv baac Ziouv nyei gong naaic oix zuqc maaih mienh borqv jienv mingh. Liuz Tin-Hungh paaiv Yo^su^waa oc, borqv jienv dorh mv deix 12 fingx bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung. Corc mbuo doqc Yo^su^waa buonv sou mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc nyei ninh mbuo zoux yiem mbuoqc horngh sic, maaih ziex nyungc ninh mbuo gamh nziex jauv. Mv baac weic naaiv ninh gorngv da'yietv ziex nyungc, yie oix gorngv taux gorngv weic haaix nyungc, weic haaix nyungc Yo^su^waa oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, o, meih oix zuqc henv zungx jienv daamv oc. Se gorngv meih mv henv zungx jienv daamv, meih mangc gaax dongh meih gan wuov dauh Mose oc, mv daan gorngv ninh daic hnangv, gaax ninh dorh mv deix mienh, mv deix mienh hnyouv ndongc naaiv ngaengc, ninh zungv piatv oc. Meih mv faix fim yaac hnangv nor nyei. Yiem Yo^su^waa Sou 1 zaang 1 yiemc taux 9 yiemc, Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa buo nzunc, buo nzunc, meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Yiem wuov 1 zaang 6 yiemc, 7 yiemc taux 9 yiemc, Tin-Hungh hiuv duqv Yo^su^waa zuqc qiemx zuqc heuc qaqv oc, qiemx zuqc orn hnyouv nyei. Weic zuqc da'yietv oc, Mose daic mi'aqv. Ih zanc ninh mv zeiz zoux borng-buoz mienh oc, ih zanc ninh benx dorh nyei mienh aqv. Weic zuqc Mose daic mi'aqv, zinh ndaangc ninh tengx borng jienv buoz, maaih haaix nyungc mienh ngopv, mienh ngopv Mose hnangv. Maaih haaix nyungc mienh guaix, mienh guaix Mose hnangv. Maaih haaix nyungc sic ninh mbuo gorngv mbuox Mose hnangv, ninh benx borng-buoz mienh, benx baeng, benx mborqv jaax nyei mienh hnangv. Mv haiz ninh zuqc ndaam ndongc haaix camv. Ih zanc oc, ninh mv zeiz zoux borng nyei mienh, ninh zoux dorh nyei mienh. Mbuo buatc oc, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 24 zaang 13 yiemc, Saauv Mienh Sou 11 zaang 28 yiemc, Yo^su^waa yiem ninh lunx nyei ziangh hoc zoux Mose nyei borng-buoz mienh. Ndaangc ninh duqv zoux dorh I^saa^laa^en Mienh, ninh zoux borng-buoz mienh ndaangc, ninh hoqc. Ih zanc ninh zoux bieiv dorh I^saa^laa^en Mienh. Mbuo hnamv daaih naaiv se hungh hec nyei fai bun taux Yo^su^waa? Borqv jienv Mose zoux nyei gong naaic hungh hec nyei fai? Gengh mv hungh hec orqc, weic zuqc Yo^su^waa borqv Mose gong naaic gengh benx yietc nyungc aqc jiex nyei, gengh aqc jiex nyei gong, weic zuqc hnyouv Tin-Hungh cingx daaih lengc jeiv orn taux ninh hnyouv. Sortv mbuo mangc gaax zoux nyungc aqc orqc. Yiem Ging-Sou Nza'hmien Sou 34 zaang 10 yiemc mingh taux 12 yiemc gorngv taux Mose nyei maengc. Borqv jienv nyungc mienh nyei maengc naaic haiz aqc orqc. Ninh hnangv naaiv gorngv, maiv maaih haaix dauh douc waac mienh hnangv Mose, se yiem Ziouv orqc caux ninh nyei hmien doix hmien hnangv orqc. Ninh gorngv, yiem Ziouv hmien doix hmien gorngv waac. Maaih eix leiz gorngv mv maaih haaix dauh orqc, Tin-Hungh hmien doix hmien gorngv hnangv nor. Maiv maaih ganh dauh douc waac mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic caux jangx-hoc hnangv Ziouv paaiv Mose doix I^yipv Deic-Bung nyei Faalo Hungh caux Faalo nyei jien caux ninh mbuo nyei guoqv nyei baeqc fingx zoux buatc 10 nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Maiv maaih ganh dauh douc waac mienh hnangv Mose yiem I^saa^laa^en Mienh yietc zungv mienh nyei nza'hmien maaih domh qaqv, ninh gorngv zoux yietc zungv mbuoqc horngh gamh nziex haic nyei sic. Mose nyei maengc zungv ndongc naaiv orqc. Mbuo buatc ninh zoux, ninh gan Tin-Hungh nyei maengc ndongc naaiv, mv baac ninh piatv weic mienh cuoqv, mienh zoux ziex nyungc cuoqv zuqc ninh. Ninh piatv liuz orqc, ninh gorngv heuc Yo^su^waa borqv wuov dauh mienh. Ging-Sou gorngv mv maaih mienh hnangv ninh nor. Borqv ninh naaic mv gamh nziex fai orqc? Borqv ninh naaic mv aqc fai? Zoux mv diex hnyouv mienh gorngv, Mose daaih mv hnangv nor zoux mv bei lorqc. Mose daaih mv hnangv nor saah. Mbuo buatc mv lauh hnangv mbuo doqc jienv mingh naaic, mv lauh naaic ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic nyei sic. Gu'nyuoz yaac maaih sic, ga'nyiec yaac maaih sic. Weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong gengh hlo, gengh jienv. Ninh gengh qiemx zuqc Tin-Hungh orn ninh nyei hnyouv. Dorh I^saa^laa^en Mienh jiex Njo^nden Ndaaih, Tin-Hungh ceix bun nyei wuov norm deic-bung naaic se mv hungh hec. Zeiz nyei orqc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, yie mingh tengx mbuo mborqv, yie oix bun meih mbuo. Mv baac ninh mbuo zuqc zoux weic dorh I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax naaic se mv zeiz hungh hec. Ging-Sou mengh nyei gorngv orqc, Ziouv ganh tengx ninh mbuo mborqv jaax, mv baac I^saa^laa^en Mienh qiemx zuqc mienh dorh. Cuotv I^yipv Sou 14 zaang 14 yiemc gorngv, Ziouv ganh oix weic meih mbuo mborqv jaax, meih mbuo liemh maiv zuqc zoux haaix nyungc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 20 zaang 4 gorngv, weic zuqc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh caux meih mbuo mingh, oix weic ninh, meih mbuo mborqv meih mbuo nyei win-wangv, bun meih mbuo duqv hingh. Naaiv jienv gorngv, mv daan gorngv Yo^su^waa qiemx zuqc orn hnyouv weic zuqc Mose daic mi'aqv. Yo^su^waa qiemx zuqc orn hnyouv weic zuqc ninh zoux nyei gong. Yo^su^waa qiemx zuqc orn hnyouv weic zuqc I^saa^laa^en Mienh oix zuqc mingh mborqv jaax. Yo^su^waa qiemx zuqc orn hnyouv weic zuqc dorh yietc fingx mienh. Ging-Sou gorngv, hnyouv ngaengc nyei mienh, doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, ei Ziouv nyei leiz. Yo^su^waa Sou 1 zaang 17 yiemc gorngv, maiv dungx bun, nor gorngv maiv dungx bungx ndortv yietc diuh leiz. Naaiv mv za'gengh hungh hec oc. Ninh gorngv meih mbuo dorh jienv fingx mienh mingh naaic, heuc mv dungx bungx ndortv yietc diuh lingc, yietc diuh leiz. Naaic ninh mbuo mouv deix hnangv nor, ninh mbuo gong naaic hnangv nor, meih mbuo mingh wuov deic-bung naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc, ei jienv Tin-Hungh leiz, mv dungx bungx ndortv yietc diuh. Mbuo waac mingh mv lauh hnangv, ninh mbuo zuqc bungx ndortv mi'aqv. Dorh mv fingx mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, heuc mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh nyei lingc leiz. Mbuo hnamv gaax mbuo nyei jiu-baang mienh ndongc naaiv zoqc. Mbuo naaiv nyei mienh oc, ndongc naaiv zoqc nyei mienh mv baac zungv ndongc wuov aqc, heuc jiu-baang mienh mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh lingc, Tin-Hungh nyei leiz, heuc jiu-baang mienh gan longx Tin-Hungh. Mv baac wuov naaic ziex million nyei mienh, meih hnamv daaih ndongc haaix aqc? Mbuo buatc mingh mv lauh oc, mbuo buatc maaih ei gienh zoux waaic sic. Mbuo buatc mingh mv lauh oc, ninh mbuo baeqc fingx oix zuqc daic da'yietv jiex nzunc yiem AI zingh. Mbuo buatc maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei yiem ninh mbuo naaic. Mv baac gauh jienv jiex naaic, yie oix gorngv taux ih hnoi se gorngv hnangv haaix nor haih henv yaac zungx jienv daamv. Yiem naaiv seix zaangc nor henv oc, caux zungx jienv daamv naaic, ih hnoi mbuo mangc taux biaa nyungc oc, yiem dongh mbuo doqc naaiv deix Ging-Sou naaic, henv caux maaih daamv nyei gorn oc, se yiem Tin-Hungh laengz nyei waac. Henv caux maaih daamv nyei gorn naaic yiem Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz yiem Yo^su^waa Sou 1 zaang 3 yiemc gorngv, da'faanh meih mbuo zaux-benv caaiv nyei dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc, hnangv yie caux Mose laengz jiex nor. Hnangv Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh yiem I^saa^yaa 41 zaang 10 yiemc, maiv dungx gamh nziex yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih, bun meih maiv ndorpc. Tin-Hungh se ziepc zuoqv oc, ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mbuo haih henv caux haih zungx jienv daamv naaic yiem Tin-Hungh laengz nyei waac. Da'nyeic nyungc, mbuo haih henv caux maaih daamv naaic nyei gorn se yiem Tin-Hungh bun nyei qaqv. Yo^su^waa Sou 1 zaang 5 yiemc gorngv, yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Hnangv naaic mbuo henv caux maaih daamv naaic, ninh nyei gorn yiem Tin-Hungh bun nyei qaqv. Yiem Singx Nzung Sou 46 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz ndortv njiec taux koiv-ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc dongz, ndanc mbong dongz oc. Mbuo haih henv, haih maaih qaqv, haih maaih daamv, haih mv gamh nziex, se weic Tin-Hungh nyei qaqv. Weic Tin-Hungh nyei qaqv bun taux mbuo. Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Tin-Hungh nyei qaqv beu mbuo. Tin-Hungh nyei qaqv zanc-zanc goux jienv mbuo, bun mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, tengx mbuo, tengx mbuo zungx daamv oc, hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo zungx daamv. Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo zungx daamv. Mv gunv lungh ndiev goiv yienc ndau dongz, wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox, buangh sic naaiv leiz naaic, buangh sic hnangv koiv nyei wuom hnangv mbuo baaux diuh nzung nor. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh ciouv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih henv, haih maaih daamv, weic Tin-Hungh zoux mbuo nyei gorn, weic Tin-Hungh laengz nyei waac, weic Tin-Hungh bun mbuo nyei qaqv. Hnangv Bide nor, mbuo buatc taux, mbuo jangx duqv Bide nyei oc. Bide yangh wuom. Yiem Matv^taai Sou 14 zaang 28 yiemc taux 31 yiemc, Bide ninh oix cuotv nzangv. Cuotv nzangv ninh oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv oc. Ninh cuotv nzangv naaic ninh zuqc mangc dingc Yesu, bangc kaux Yesu. Se gorngv ninh mv mangc Yesu oc, nor ninh ziouc ndortv njiec. Mbuo buatc taux ninh gorngv ninh buatc Yesu yangh jienv wuom, ninh gorngv, Yie oix mingh naaic. Yesu gorngv heuc ninh daaih. Ninh cuotv jienv ziouc ninh mangc dingc Yesu oc, liuz ninh ziouc yangh jienv wuom mingh. Mv baac dangh ninh huin ninh hmien mangc sic oc, ninh ziouc ndortv jienv njiec. Ninh ndortv njiec yaac liemh zeih ndortv njiec, mv baac ninh gorngv, O Ziouv aah! Tov meih njoux yie. Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Yesu hnangv naaiv gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Mbuo mangc mbuo buangh nyei sic, se gorngv mbuo buatc hlo oc, mbuo zuqc gamh nziex zuqc haeqv, weic zuqc mbuo mv mangc dingc Yesu. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, se gorngv mbuo buatc mbuo nyei Tin-Hungh gengh hlo, buatc mbuo nyei sic faix. Mv baac buatc mbuo nyei sic naaic, se gorngv mbuo buatc mbuo sic hlo naaic, mbuo nyei Tin-Hungh faix haic. Mv baac se gorngv mbuo buatc mbuo Tin-Hungh hlo nor, sic naaic faix gorngv fungc aqv, beiv taux Tin-Hungh naaic. Baulo ninh zieqv duqv gorngv oc, dongh ninh mau nyei ziangh hoc, ninh oc zuqc ceix baqv jienv ninh, sin zuqc hoic, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc zoux buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, zuqc hoic nyei jauv, ninh zuqc mau nyei ziangh hoc, benx qangx bun taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem ninh nyei maengc. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 12 zaang 7 yiemc taux 10 yiemc gorngv, Weic zuqc yie duqv buatc laauc yaangh nyei sic ndongc naaic camv, yie haih ceng-hlo. Mv baac yie zuqc hnangv diuh ceix baqv jienv yie nyei sin nor. Naaiv diuh ceix se hnangv Saadaan nyei bou hoic jienv yie, bun yie maiv haih ceng-hlo. Weic naaiv deix sic yie daux gaux buo nzunc tov Ziouv zorqv naaiv diuh ceix cuotv yie nyei sin mingh. Mv baac Ziouv dau yie, Meih duqv yie nyei en gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaic yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv, yie mau se dorngx weic zuqc Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Yie ziouc weic Giduc buangv hnyouv diev mau, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc heiv sic, weic zuqc yie haaix zanc mau, wuov zanc yie ziouc henv. Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Tin-Hungh tipv qaqv bun meih diev duqv meih buangh zuqc nyei sic. Mbuo sienx Yesu mienh maaih camv yie haiz ninh mbuo daux gaux naaic, ninh mbuo hnangv nor, ninh gorngv, Ziouv aah, tov meih tengx naaiv tengx wuov, zorqv naaiv cuotv, zorqv wuov cuotv orqc. Hnangv Baulo ninh daux gaux buo nzunc nor. Pou-tong mienh hnangv nor zoux nyei orqc. Mv baac nzunc baav mbuo hnamv maiv gaax orqc, nzunc baav mbuo mv zeiz gorngv, O Ziouv aah, tov meih tengx yie zorqv mv deix sic cuotv nyei maengc mingh, zorqv mv deix baengc, zorqv mv deix sic cuotv nyei maengc. Mv baac mbuo daux gaux gorngv, Tov Ziouv tipv qaqv bun yie haih diev duqv dongh yie buangh zuqc nyei sic, dongh yie mau nyei sic naaic, yie oix bun Ziouv nyei qaqv henv yiem yie nyei maengc. Mbuo hnamv taux m'bung nyei fai? Mbuo kungx hnamv yietc bung gorngv, Yie buangh zuqc sic oix Tin-Hungh zorc nyei sic. Yie buangh zuqc sic oix Tin-Hungh tengx nyei sic, oix Tin-Hungh njoux yie nyei sic. Henv caux maaih daamv nyei gorn naaic yiem Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv mbuo buatc taux henv caux maaih qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo zoux nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor, jangx jienv orqc, Tin-Hungh tipv qaqv bun ninh diev duqv ceix baqv zuqc ninh, mv zeiz zorqv guangc ceix yiem ninh nyei maengc. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo oix Tin-Hungh zorqv guangc mbuo nyei ceix nzengc, fioux nzengc mbuo nyei jauv. Naaiv zinh ndaangc wuov orqc, se gorngv mbuo yangh jauv nyei mienh hnangv zinh ndaangc mv maaih heh daqc nyei mienh wuov deix wuov orqc, mbuo yangh jauv mbuo gorngv, O, mbuo oix mv maaih nyungc njimv. Nor mbuo daaih mv mangc ga'ndiev ndau orqc, mv maaih nyungc ndiangx-gaanx, mv maaih nyungc la'bieiv, mv maaih nyungc njimv, daaih mv mangc haaix nyungc mbaaz jienv mingh aqv. Mbuo oix hnangv nor nyei fai? Fai mbuo gorngv, O, maaih njimv, maaih la'bieiv, maaih ndiangx-gaanx, mv baac longx nyei yiem wuov jauv, weic bun yie haih faix fim nyei caaiv, faix fim nyei yangh. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Da'faam nyungc orqc, henv caux maaih daamv nyei gorn se weic maaih Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yiem Yo^su^waa Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Yo^su^waa Sou 1 zaang 9 yiemc gorngv, Yie hatc meih maiv zeiz. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh haaix, meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Mbuo haih henv, haih maaih daamv, mv zuqc gamh nziex, weic mbuo zieqv duqv yaac hiuv duqv yaac jangx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo jangx duqv Yesu Giduc dongh ninh paaiv orqc, Janx nyei waac heuc the Great Commission. Ninh duqv ninh paaiv domh paaiv wuov orqc. Ninh hnangv nor gorngv orqc, Yesu paaiv liuz domh paaiv, ninh gorngv mingh gormx lungh ndiev orqc, mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx, tengx mienh ziouc wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo ziouc wuom nyei leiz liuz, njaaux ninh mbuo ei nzengc Ziouv nyei waac. Liuz jangx jienv orqc, ninh gorngv liuz jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yesu laengz jienv orqc, ninh caux mbuo yiem. Yesu gorngv, Yie zuqc nzuonx tin-dorngh aqv. Yie mv nzuonx nor, yie mv haih paaiv Singx Lingh daaih. Ninh nzuonx liuz oix paaiv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Yesu nyei mbuox naaic oc, yiem Siang-Ngaengc Waac heuc I^maa^nu^en, se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yiem wuov Matv^taai Sou da'1 zaang 23 yiemc, dongh Tin-Hungh paaiv Yo^su^waa nzipc jienv Mose zoux gong oc, Tin-Hungh mbuox ninh, Meih mbuo oix zuqc henv zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo zoux haeqv, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo ziouc haeqv ganh. Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa, maiv dungx gamh nziex liuz haeqv ganh. Maiv dungx gamh nziex liuz zuqc haeqv. Weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo yiem, caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang da'6 yiemc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zuqc gorngv, O, tov Ziouv caux mbuo yiem. Weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei sin, mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo mv zuqc gorngv, O, tov Ziouv caux mbuo yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei nduqc nyungc naaic, mbuo oix zuqc mbuoqc, mbuo nyei hnyouv oix zuqc mbuoqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh waac faan daaih gorngv, mv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou oc, Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, meih zoux naaiv dorngc mv dungx zoux. Mbuo haiz hnyouv hnangv nor mbuox jienv mbuo, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo haih ginv muangx Singx Lingh mv zoux, fai mbuo haih ngaengc Singx Lingh zoux ei mbuo ganh nyei apv eix, zoux mbuo ganh hnyouv oix nyei zoux. Naaic hnangv nor. Da'feix nyungc oc, mbuo henv caux maaih daamv nyei gorn se yiem Tin-Hungh bun nyei mouz deic. Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'6 yiemc gorngv, Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv wuov norm deic-bung benx meih mbuo nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv fai gorngv laengz jienv oix jiu bun meih mbuo norm deic-bung. Tin-Hungh nyei mouz deic se bun ninh mbuo duqv dongh Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo nyei deic-bung. Yiem Tin Deic Douh Sou Tin-Hungh zungv laengz jienv bun ninh mbuo. Mv baac weic ninh mbuo mv muangx waac, yietc kang jiex kang, zungv mangc daaih aav lamh taux haaix, i ziex hlaax nyeic nyei jauv hnangv taux duqv aqv. Mv baac ninh mbuo mv muangx waac. Liuz mv muangx waac oc, liuz wuov nzunc hnoi zuqc aengx yiem wuov 40 hnyangx deic-bung-huaang. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux nqa'haav laai wuov nyungc, nyungc oc. Henv caux maaih daamv nyei gorn se yiem Tin-Hungh zorng-mbenc caux liuc leiz nyei. Naaiv yiem Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc gorngv, Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Oix zuqc faix fim ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc, maiv dungx bungx ndortv yietc diuh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh Tin-Hungh nyei waac, weic bun meih maiv gunv mingh taux haaix haih duqv longx. Ei Tin-Hungh nyei waac naaic duqv longx oc. Mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mv haih ei Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ei Tin-Hungh nyei waac naaic bun ninh mbuo duqv longx. Yie haiz maaih deix mienh oc, ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, O, sienx Yesu daaih gorngv heuc mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov. Yietc nyungc mv haih zoux mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nor, se gorngv Ging-Sou heuc mbuo mv duqv zoux naaiv, maaih eix leiz gorngv mv dungx hoic mbuo ganh. Mbuo zoux naaiv naaic mbuo zuqc daic, mbuo zuqc hoic, mbuo zuqc mun, mbuo zuqc kouv, mv dungx zoux naaic. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux naaiv oc, zoux duqv naaiv nyei oc, heuc mbuo zoux naaiv gorngv longx haic bun mbuo, tengx mbuo ganh aqv. Naaiv jienv gorngv mv fungc bun taux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou. Ninh gorngv mbuo taux, ninh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo jiez sin bueix njormh mingh haaix ndau baac oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei waac. Heuc mbuo mv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc Tin-Hungh nyei waac. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv. Mbuo zuqc ziux yie fei fangv. Haaix zanc nyie daaih, haaix zanc jangx taux, mv gunv lungh ndorm zanc lungh muonz zanc, jangx taux oix zuqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei waac, weic bun mbuo faix fim. Zoux haaix nyungc hiuv duqv Tin-Hungh waac oc? Hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei mienh aah, bun mbuo haih faix fim nyei ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc duqv longx yaac duqv dunh yunh, duqv buangv, duqv gaux, duqv horpc. Ei Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ei jienv ninh nyei za'eix mbenc liuc leiz oc, weic bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh oix bun mv fingx mienh duqv longx oc. Tin-Hungh liuc leiz ziangx norm deic-bung, oix liuc leiz ziangx naaiv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun ninh mbuo, liuc leiz ziangx ndongc naaiv. Mv baac ninh hnangv nor, Tin-Hungh za'eix naaic yiem Ging-Sou mengh gorngv bun taux ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc faix fim ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh mbuo nyei gong naaic hnangv nor, ei Tin-Hungh nyei waac, weic bun mbuo duqv longx. Ziouv nyei waac naaic goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, tengx jienv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor, ih zanc sienx Yesu mienh hnangv nor, ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou heuc mbuo gorngv oix zuqc yangh hepc wuov diuh jauv. Mv diuh jauv naaiv gengh hepc nyei, mienh zoqc lorz duqv nyei. Mv baac mbuo hiuv oc, mingh tin-dorngh jauv naaic gengh aqc haic. Yesu zoux jauv dorh mbuo oc. Yesu zoux zien leiz dorh mbuo oc. Mv baac maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv oix yangh mv diuh jauv. Weic zuqc haaix nyungc? Mv diuh jauv naaic aqc haic. Yie oix mingh dongh mienh camv nyei yangh, kuh yangh nyei jauv, hungh hec nyei jauv. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Naaic gengh aqc haic. Mbuo ganh mv haih zoux, mv baac Singx Lingh haih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh oc, gengh oix zuqc benx dongh wuov ei Ging-Sou nyei mienh. Mbuo mv zeiz gorngv sienx taux hnangv, mbuo zuqc sienx kaux muangx waac nyei mienh. O, hnangv naaic mbuo mv zeiz, naaiv jienv naaic mbuo zuqc mv fingx mienh oc, ziangh fingx mienh zuqc mietc oc, 20 hnyangx mienh gu'nguaaic maengx nyei mienh zuqc mietc nzengc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv fingx mienh naaiv Tin-Hungh ginv daaih benx ninh mbuo hnamv nyei yietc fingx mienh. Hnamv daaih mbuo ni oc, mbuo ni mbuo hnangv nor, mbuo gengh oix zuqc faix fim nyei ei jienv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'3 gorngv, oix maaih orn-lorqc nyei mienh, maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, yaac maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Se gorngv mbuo ei jienv deix i buo yiemc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo lorz nyei doic yaac longx nyei doic, mbuo caux nyei doic yaac longx nyei doic, dongh ceix mbuo nyei doic. Se gorngv mbuo oix maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc mv dungx muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Maaih mienh camv naaic, ninh mbuo zueiz jienv ndau, yiem jienv ndau muangx mienh nyei za'eix, muangx mienh waaic mienh nyei za'eix liuz, mv lauh hnangv ninh mbuo caux zuiz-mienh nyei zaux-mbiec yangh. Ninh mbuo caux jienv ninh mbuo zoux aqv. Mv daaih gorngv caux jienv ninh mbuo zoux hnangv, maiv lauh oc, ninh mbuo caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh zuqc a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx ziangh jienv ndoqc hlen, ziangh hoc, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Mbuo haiz joux waac, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Maaih leiz gorngv ninh mv buangh sic fai mv zeiz lorqc? Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo buangh sic nyei. Mv baac zoux haaix nyungc gorngv nyungc-nyungc sic duqv longx? Yiem Tin-Hungh m'zing mangc taux, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem Lomaa Sou da'8 zaang orqc. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic weic bun mbuo duqv longx, weic bun Ziouv yiem mbuo duqv njang-laangc. Meih doqc Lomaa Sou da'8 zaang gorngv jienv mengh nyei. Mv baac mbuo zieqv mv duqv naaic, weic zuqc mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo gorngv, naaiv fungc haih bun yie duqv longx? Mv baac mbuo mv buatc taux gorngv deix baav mbuo buangh zuqc nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc nyei naaic, mv deix sic naaiv bun mbuo gauh zieqv duqv Tin-Hungh. Mv deix sic naaiv bun mbuo haih pai guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh, pai guangc dongh jaaix nyei bun mbuo nyei jauv, bun mbuo zieqv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Ging-Sou oc, yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh, zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nyei naaic, mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor. Daaih naaiv buoqc zaangc nyei mienh, mbuo haaix dauh doz nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic gengh longx gormx mbuo, bun mbuo, weic bun mbuo duqv longx. Tin-Hungh nyei waac naaic gengh maaih lamh longc gorx weic njaaux mbuo. Yie cingx daaih gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux liuz mbuo mv benx, mv maaih yietc nyungc yiem naaiv lungh ndiev naaic haih njaaux duqv mienh benx. Weic zuqc nduqc nyungc Tin-Hungh nyei waac naaic haih goiv yienc mienh nyei maengc. Zeix mbuo daaih wuov dauh oc, mbuo zungv mv muangx zeix mbuo daaih wuov dauh naaic. Naaiv naaic mbuo mangc taux mbuo hiuv nyei oc, se gorngv mienh naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh fai gorngv ninh mbuo laengz gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei mienh nor oc, domh mienh ninh mbuo mv muangx, fu'jueiv auv-jueiv ninh mbuo mv muangx, jiu-baang nyei gorngv ninh mbuo mv muangx. Mbuo mangc jienv, mv maaih haaix dauh mienh naaiv seix zaangc gorngv, O, yie mbuo naaic gorngv sienx Yesu nyei, mv baac yie mbuo mv muangx Tin-Hungh mienh, mv baac yie mbuo muangx domh mienh nyei, mv haih oc. Weic zuqc naaic naaic meih dorngc yietc kang, meih dorngc jienv jiex wuov kang naaic, meih mv haih zuqc da'nyeic kang nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, mv daan gorngv njaaux mbuo hnangv, gorngv hemx mbuo. Tin-Hungh waac hnangv nor. Tin-Hungh waac gorngv hemx mbuo. Yiem wuic dorngh oc, maaih nyungc Tin-Hungh gorngv hemx taux yie oc. Yie ganh mbenc jienv Tin-Hungh doz yie hnamv taux nyei. Mbuo baaux nzung oc, mbuo gorngv daauh dangh nyei hnamv maiv gengh bungx ndortv. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv mbuo nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei waac hnangv njaengh ngorc wuom. Liuz maaih ziex nyungc mbuo hoqc taux ziex nyungc, yaac gorngv taux ziex nyungc. Yie jangx taux wuov zanc yie mingh taux wuic oc, da'yietv jiex wuov hnyangx yie taux wuic wuov, nyei hnyouv ndongc haaix ngorc taux Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac ndongc haaix orn nyei hnyouv, yie gengh ndongc haaix a'hneiv Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz ziangh hoc lauh jienv mingh, ih zanc ih hnyangx oc, 8 hlaax, taux 8 hlaax nor yie muangx duqv, naaiv benx yie da'faam wuov nzunc muangx Ging-Sou oc, muangx duqv i nzuonx Ging-Sou mi'aqv. Tin Deic Douh caux Laauc Yaangh Sou muangx duqv i nzuonx mi'aqv. Liuz mv nzunc taux nyei da'faam nzuonx aqv. Mv baac yie muangx liuz za'gengh yie nyei hnyouv hnamv, yie gorngv, mv baac naaic yie zoux daaih hnangv jienv zoux benx leiz meih nor. Naaiv Tin-Hungh nyei waac yie muangx nyei. Mv baac yie muangx Tin-Hungh waac hnangv. Mv zeiz gorngv muangx Tin-Hungh waac, doqc Tin-Hungh waac weic oix hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac yie muangx hnangv jienv zoux hnangv benx leiz meih nor. Liuz nyei hnyouv aengx jiez gorn aengx haih nyiemz fingx jiez daaih, Ziouv aah! Yie mv daan gorngv yie oix hiuv duqv meih nyei waac, mv baac hiuv duqv Ziouv dongh bun meih nyei waac yie wuov dauh. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo doqc taux Ziouv waac la'kuqv Ziouv mi'aqv. Ninh mbuo daux gaux la'kuqv gorngv ninh mbuo daux gaux caux Ziouv nyei. Nyei hnyouv jiez gorn nyiemz daaih bun yie, ninh gorngv, bun yie nyei hnyouv hnamv daaih gorngv, yie doqc Tin-Hungh nyei waac naaic, yie doqc baac Tin-Hungh nyei waac naaic, yie oix bun mienh hiuv duqv gorngv yie nyei Ziouv naaic gengh ndongc haaix longx. Mv zeiz bun ninh mbuo buatc taux bou, mv baac buatc taux bou nyei Ziouv ndongc haaix njang-laangc, ndongc haaix nqaengc. Tin-Hungh nor jiez gorn bun yie hnyouv maaih daamv, maaih hnyouv dongh norm daaih fingx daaih, bun yie haih jorm hnyouv doqc kuv fienx. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor oc, hnangv i maengx nyei nzuqc laic nyei nor, njaaux taux mbuo, gorngv hemx taux mbuo, gorngv oc, meih doqc nyei waac, mv baac meih hnangv Faa^li^si mienh nor doqc benx leiz hnangv. Meih gorngv, Yie muangx i nzuonx, buo nzuonx zoux benx leiz hnangv. Faa^li^si mienh oc, ninh mbuo nzuih yiem fatv hnyouv leih go Tin-Hungh, ninh mbuo zoux leiz. Yie hnamv taux zingh nyei maengc oc, yie daaih naaiv buoqc zaangc yie benx leiz fai? Ih hnoi mienh gapv zunv, yie daaih naaiv gapv zunv benx leiz fai? Nyei hnyouv gengh ngorc gorx mingh lorz Tin-Hungh, hnangv njaengh ngorc wuom nor. Mbuo buonv orv mienh mbuo hiuv duqv nyei, njaengh naaic mbuo zueiz jienv ndiev ndoqc hlen, njaengh haih njiec ziangx aqv. Daic aqv baac zuqc njiec nzengc, weic zuqc hnyouv ninh mbuo ngorc gorx wuom. Mbuo gengh maaih nyungc hnyouv ngorc Ziouv daaih taux buoqc zaangc nyei hnoi, yie jiez sin daaih zungv mangc mv duqv taux yietc normh bienx deix dorngx yie zungv oix mbenc ziangx aqv. I norm coc yie taux naaiv daaih. Yie gengh oix muangx Ziouv nyei waac, yie gengh oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Nyei hnyouv gengh mv deix nzung naaiv mienh dorh jienv, mv baac nyei hnyouv mv deix waac naaiv, yie gorngv mv deix nzung naaiv benx nyei buoqc zaangc. Yie doqc mv deix Ging-Sou naaiv benx nyei buoqc zaangc. Yie muangx doz naaic benx nyei buoqc zaangc. Yie gengh maaih nyungc hnyouv nyei fai? Fai yie zoux benx leiz fai baamh gen nyei miev siex gorx yormh jienv yie, mbiorngz jienv yie liuz, yie guei taux baamh gen nyei jauv gauh camv jiex, nyei maengc mv fingx mv nyie mi'aqv. Zoux gorngv benx leiz, mv hiaangx mv henv, mv ziangh biouv, mv baac survive, mv baac mv thrive nyungc. Tin-Hungh longc ninh nyei waac daaih nuqv taux ziex nyungc nyei. Mv daan gorngv hemx taux, mv baac zorc taux dongh zoux dorngc nyei sic. Maaih camv nyei oc, mbuo mv zeiz gorngv dorngc Ging-Sou hnangv nor, mv baac mv zuqc jiex nyei wuov deix, mv longx jiex nyei wuov deix, bun nyei hnyouv aengx fingx daaih gorngv, mv nzunc yie muangx, mv nzunc yie doqc fai nor, mv zeiz gorngv doqc daaih benx gorngv yie doqc ziangx yietc nzunc. Mv baac oix bun yie gorngv yie gengh oix hiuv duqv nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz oix ninh nyei waac njaaux yie zoux horpc nyei jauv. Mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac mv zeiz gorngv mbuo hoqc liuz hnangv nor oc. Mbuo hoqc liuz bun mbuo haih ziangh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Naaiv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic, yietc hnoi gauh zuangv deix Tin-Hungh, yietc hnoi gauh zuangv deix Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc cing nyei ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Mbuo haih henv haih zungx jienv daamv naaic, mv zeiz weic mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo ganh nyei za'eix, fai gorngv mbuo ganh oix nyei. O, yie oix henv, yie oix zungx daamv hnangv nor zoux mbuo henv mbuo zungx daamv mv zeiz oc. Henv caux maaih daamv nyei gorn naaic yiem Tin-Hungh. Hnangv Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz ninh hnangv nor gorngv, meih oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv mangc gaax ganh, meih mbuo mv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Ninh gorngv, cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Zien sic nor, yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo zien sienx Yesu fai mv sienx naaic, mbuo hiuv nyei. Mbuo haih zoux nduov mienh oc, mbuo haih fake fai mbuo haih nduov oc, mbuo haih nduov mbuo nyei auv, nduov mbuo nyei nqox, mbuo haih nduov mbuo hmuangv doic, nduov jiu-baang doic, gorngv mbuo sienx Yesu nyei oc. Mbuo buangh zuqc ninh mbuo, haih mbuo gorngv Yesu nyei waac nyei. Baengh orn nyei fai? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo haih gorngv Yesu nyei waac nyei. Mv baac zien sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo kauv mbuo nyei maengc naaic, Giduc Yesu yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo nyei maengc naaic mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei fai? Mbuo ei Ging-Sou nyei waac nyei fai? Ninh gorngv, cuotv liuz meih mbuo kauv duqv nor, maaih leiz gorngv cuotv liuz mbuo kauv mv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc nyei fai mv sienx? Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Weic mbuo longc nzuih nyiemc oc, longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx naaic, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo sienx Yesu mienh maaih camv nyei, ninh mbuo longc nzuih nyiemc hnangv, ninh mbuo hnyouv mv sienx. Hnyouv sienx naaic hnangv nor maaih haaix nyungc mbiuv oc? Hnyouv sienx nyei mienh maaih goiv yienc nyei maengc nyei mbiuv. Nzuih sienx naaic mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac ninh mbuo laaic duqv sienx oc. Dorh mbuo gorngv waac naaic mv sienx oc. Nzuih nyiemc naaic mv zeiz oc, mv baac hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Hnyouv sienx nyei mienh naaic mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Baulo gorngv zinh ndaangc zoux zaqc mienh ih zanc mv zoux mi'aqv. Zinh ndaangc zoux zaqc ih zanc zoux gong. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc zoux zuiz ih zanc mv zoux, zoux horpc nyei jauv. Goiv yienc nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, kauv ganh mangc gaax, Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc fai mv zoux. Mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo hiuv duqv nyei oc, naaiv naaic hnangv nor. Ziouv hatc nyei waac naaic gengh mbuo zipv nyei fai? Naaiv hnangv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac nyei. Zorqv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zipv Ziouv nyei waac oc. Mbuo gox baan naaic mbuo hiuv duqv zoux Ziouv zoux bou nyei, juoqc setv fiem-fingx nyei, mv zuqc porv oc, mv zuqc porv muonc. Zoux Ziouv nyei mienh haaix dauh zoux bou yiem zinh ndaangc loz-hnoi naaic, bou haih gorngv haaix nyungc Ziouv, bou hnangv haih doix-dekc Ziouv, bou hnangv mv muangx Ziouv. Yiem wuov gitv lungh ndiev zoux bou mienh mv muangx Ziouv, zuqc mborqv, zuqc zunc, zuqc bun ninh mbuo mv duqv hnaangx nyanc fai zoux ziex nyungc nyei. Naaic pou-tong mienh oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh nyei oc, se gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo hnangv haih guaix ninh, hnangv haih ngopv ninh, hnangv haih doix-dekc ninh, hnangv haih ki ninh, hnangv haih mv muangx waac oc, hnangv haih mv muangx ninh nyei waac, hnangv haih gorngv daaih mangc piex ninh. Meih jangx duqv I^saa^laa^en Mienh gorngv nyei, ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv dorh I^yipv Deic-Bung daaih, ninh mbuo gorngv, O, naaiv dauh ngongh zienh dorh yie mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh oix bun lingc ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor gorngv ki Tin-Hungh. Taux ninh gorngv, Yie mbuo yiem naaiv daic loh, liemh orv mv duqv nyanc, nyanc jienv orv yiem jienv jaang hnangv, daic nzengc camv gormx fungc aqv. Ninh gorngv, Yie mbuo naaiv, yie mbuo zoux nouh, mienh zorqv yie mbuo fu'jueiv mingh daic, zuqc ga'yaauc deix, daaih naaiv maiv dorngx biopv yie mbuo. Ninh mbuo hnangv nor gorngv aac, ki Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh ndongc naaiv hnyouv ndaauv, ndongc naaiv ziepc zuoqv. Ninh mbuo hnangv nor ki. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, mv daaih gorngv mbuo yiem naaiv 40 hnyangx, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx mbuo daic nzengc. Mbuo jangx jienv oc, dongh mv deix mienh Yo^su^waa dorh ninh mbuo bieqc mv norm deic-bung nyei mienh naaic, ninh mbuo ong, ninh mbuo gux daic nzengc. Ninh mbuo ong, ninh mbuo gux daic nzengc. Yietc hnoi buatc 100 dauh, yietc hnoi zuqc zoqc 100 dauh biopv. Yietc hnyangx naaic 35,000 nyei mienh deix dorngx ninh mbuo zuqc biopv. Yiem naaiv deic-bung-huaang naaiv, yietc hnyangx 35,000, yietc hnoi 100. Biopv mienh daic mienh fai biopv janx-daic mienh naaic benx yietc guanh nyei gong, deic-bung-huaang biopv buangv nzengc. Yiem mbuo nyei dorngx nor, lauh lauh maaih laanh mienh nzuonx seix. Mbuo gorngv mbuox jiu-baang mienh, mienh nzuonx seix yietc nzunc hnangv. Heuc jiu-baang yietc zungv jorm hnyouv mingh tengx. Maaih deix mv guen mv goux. Mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv Yesu gorngv nor, mienh biomv haaix ndoh nux ninh mbuo mv cangx heix. Mienh daic ninh mbuo mv nyiemv, mv guen taux ninh mbuo. Mbuo maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx, mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo hnangv nor, mv guen taux. Buatc domh wuom oc, yiem wuov koi, yiem wuom koi nqoi daaih, bun ziex million mienh, ziex ziux mienh jiex wuov jauv. Buatc mbuoqc horngh nyei sic ndongc naaiv, jiex liuz buo hnoi hnangv ninh mbuo ngopv Tin-Hungh aqv. Mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo buatc nyei oc. Naaiv jangx taux mbuo nyei maengc, mbuo gengh zuqc faix fim nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc faix fim nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, mv deix mienh nyei sic se weic donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh, heuc mbuo mv dungx hnyouv ngaengc. Tin-Hungh oix hnyouv ndaauv ndongc haaix bun taux mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ndongc haaix oix baamz jienv zuiz mingh taux haaix zanc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ngaengc jienv Tin-Hungh mingh taux haaix zanc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih mv oix muangx Tin-Hungh waac taux haaix zanc? Maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei en dangx bun mbuo. Maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei en ziangx bun mbuo. Hnangv naaic mbuo hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh se gorngv mbuox mv fingx mienh oc, oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Ninh mbuo mangc ninh ong mbuo, mangc ninh gux mbuo faix nyei ziangh hoc, buatc ninh mbuo daic nzengc. Biopv jienv daic hnoi-hnoi. Hnangv nor se daaih Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, mbuo haih henv, haih zungx jienv daamv, mv zeiz weic mv maaih gamh nziex nyei sic. Tin-Hungh mv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, O, meih mv maaih gamh nziex nyei sic aqv. Mv zeiz oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, maiv dungx gamh nziex caux maiv maaih gamh nziex nyei sic naaiv ganh nyungc nyei oc. Sienx Yesu mienh mbuo zanc-zanc maaih gamh nziex nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx gamh nziex. Maaih eix leiz gorngv yiem sic mbu'ndongx dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo ginv ei jienv Ziouv nyei waac, ginv bungx hnyouv Ziouv, mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac, mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh nyei banh zeic, bangc kaux Tin-Hungh za'eix. Hnangv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 18 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Mbuo hiuv duqv naaic fai? Se gorngv mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, yiem sic mbu'ndongx naaic, yiem sic mbu'ndongx mbuo yaac maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv. Yiem sic mbu'ndongx mbuo yaac mv gamh nziex. Yie jangx zuqc zinh ndaangc, zinh ndaangc wuon-baengc taux mbuo naaiv daaih wuov oc, mbuo buatc taux sinx sienx fim naaic, mbuo buatc taux nyei maaih sic naaic, sinx mbuo nyei sienx fim oc, zien jiem zuqc nongc douz sinx. Sienx fim naaic zuqc sinx nyei. Wuon-baengc taux daaih oc, maaih deix maiv doic buoqc zaangc. Maaih deix haiz mienh hopv kenv dorh hnangv jangx nor, haaix dauh biatc nzengc aqv. Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex gorngv baengc mv fungc aqv. Ninh mbuo gamh nziex gorngv za'naaic, gamh nziex gorngv liuz benx gamh nziex nyei baengc mi'aqv. Nyei nor camv nyei aqc duqv bun mbuo oc. Yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Doix jienv COVID mbu'ndongx qangx oc, yie mbuo mingh ndiev zoux haengh douh nyei gong yiem Costa Rica. Norm dorngx yie mbuo taux naaic mv buatc jiex nqorngv-jieqv mienh taux jiex. Mbuo Esie mienh naaic mv maaih jiex taux ninh mbuo laangz nor. Yie mbuo mingh taux daaih ninh mbuo mangc yie mbuo hnangv norqc nor. Da'yietv benx COVID nyei ziangh hoc oc. Da'nyeic mv maaih jiex yie mbuo nyungc fingx taux ninh mbuo laangz nor. Zoux gau yie mv haih fungc zoux, yie naaic gaax deix haengh douh janx, Costa Rican janx. Yie mbuo mingh taux daaih ninh mbuo mangc duqv yie mbuo nuqv-nuqv nyei bieqc pou bieqc haaix dauh ninh mbuo mangc jienv yie mbuo oc. Da'yietv diuc COVID gorngv naaic jiex kaeqv deic-bung nyei baengc nor, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo mv zeiz naaic daaih, yiem Meiv Guoqv daaih ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Da'nyeic diuc oc, butv nyungc baengc daaih yie mbuo yaac mv buang nzuih oc, yiem nor dorngx naaic. Weic zuqc naaic yiem naaic maaih haaix nor gauh buangv oc. Yiem naaic nyungc deic-bung naaic daaih yuoqv gorngv mv fungc nyei deic-bung oc. Liuz zoux gau yie naaic ninh gorngv, O, da'yietv diuc naaic wuon-baengc zeiz nyei. Da'nyeic diuc naaic ninh mv buatc jiex mbuo nyungc mienh taux ninh mv deix laangz naaic. Mv buatc jiex naaic gengh mv buatc jiex nyungc, nyungc janx janx taux mingh taux ninh mbuo laangz corc zipv jienv nzuqc ndaauv ndaauv gorx, ninh mbuo nyungc nzuqc ndaauv naaic mbietv miev nzuqc ndaauv gengh ndaauv gorx daaih, zipv jienv daaih daaih yangh jienv jauv mingh. Liuz nyungc ga'naaiv janx naaic ninh mv maaih, deix naaic ninh mv maaih diex nor, ninh nongc nyungc nzuqc ndaauv mbietv wuov miev nyungc, ninh hnangv naaiv zoux aqv, mbietv ninh nyei huingx fai ziex nyungc hnangv naaiv zoux. Gorngv nyei eix leiz oc. Liuz ninh mbuo maaih deix mingh taux wuov naaiv, se gorngv mbuo gamh nziex gorngv fungc aqv, nzuonx maengx daaih wuov dauh hopv, wuov dauh hopv ninh mbuo gamh nziex gorngv, janx daaih nongc nyaanh gorngv, Yie mbuo mv seix ndaangc baengc nor, mv bun nzuonx Meiv Guoqv deic-bung nor. Aa, yie nyei hnyouv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Yie gorngv, Yie mingh naaiv naaiv daaih mv duqv nzuonx nor zoux youz nyei oc. Naaic yie mingh maaiz biouv ndui-ndui daaih an jienv oc. Maaiz an jienv zorngv mv duqv nzuonx nor gorngv, Meih seix maaih baengc nor mv bun nzuonx Meiv Guoqv deic-bung oc, zuqc yie wuov yietc norm อาทิตย์ nor. Ninh hnangv naaiv gorngv, yie maaiz biouv daaih ndui-ndui nyei, yie maaiz biouv ziex nyungc wuov, da'hnangv mbuo Esie deic-bung nyei biouv nor, ziex nyungc daaih ndui jienv. Yie gorngv, Mv duqv nzuonx baac mv duqv nzuonx yietc norm อาทิตย์ yie daaih nyanc deix biouv duqv, yie maaiz ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih an jienv ndui buangv nzengc. Janx daaih nongc nyaanh oc, mingh seix COVID nor yietc dauh 150 ndorn Meiv Guoqv nyaanh. Seix liuz mv duqv seix, seix hiuv 5 นาที gorngv mbuo mv maaih baengc nor nzuonx nor, maaih dauh lov zuqc mv nongx jienv nzuonx aqv. Mv baac gorngv mv maaih baengc nor, liuz yie maaiz deix biouv zuqc daaih an jienv bun janx nyanc nzengc mi'aqv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz nor, meih haiz mienh dongh caamx naaic, haiz mienh mv dien hopv mv dien, meih zuqc ga'nziex nzengc. Mbuo jangx duqv mienh hmuangv doic zungv maiv doic mingh nyei biauv. Baengc naaic mbuo zuqc simv lorqc, mv baac mienh gengh ba'laqc gamh nziex gorx liuz, zungv naaic jiex ndaangc hoic haeqv zuqc ninh mbuo, naaic ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc. Nyei hnyouv hnamv gorngv, se gorngv yie gengh butv baengc daaih, yie sienx gorngv Tin-Hungh haih zorc nyei. Se gorngv Tin-Hungh gengh zorc yie, mv zorc yie dorh yie nzuonx naaic benx zien zorc yiem tin-dorngh. Se gorngv gengh laaix naaic daic naaic mv gamh nziex weic Tin-Hungh. Nor mbuo buatc taux liuz mv zuqc naaic daaih gamh nziex gorx mbuo. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaiv hnangv naaiv gorngv, mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mbuo gamh nziex naaic, gamh nziex naaic oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh dingc zuiz. Mv zeiz gorngv gamh nziex diuh nyungc hnangv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Yesu ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Hnangv Yo^han Sou da'faam zaang 36 gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh dingc jienv ninh nyei zuiz. Gamh nziex hnangv nor, gamh nziex deic nyuoqc. Gamh nziex deic nyuoqc daaih bun mbuo gan longx Tin-Hungh. Gamh nziex zuqc dingc zuiz bun mbuo simv jienv zuiz. Tin-Hungh hatc mbuo oc, oix zuqc zungx jienv daamv. Se gorngv mbuo mv zungx jienv daamv nyei mienh nor, mbuo maaih gamh nziex. Tin-Hungh yaac mbuo zuqc henv oc, mbuo mv henv naaic mbuo mau. Mv baac mbuo ganh naaic mbuo mv haih henv, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh laengz nyei waac, bangc kaux Tin-Hungh nyei hatc maaz. Mbuo jangx duqv Bide oc, ih jei gorngv ninh yangh wuom nor, yietc zungv oc, mv deix mborqv zorqv mbiauz nyei mienh, maaih domh sic dauh ninh mbuo gamh nziex gorngv fungc aqv, nanv jienv nzangv mbuo daic ziangx aqv. Mbuo daic ziangx duqv dongz duqv dongz. Hnangv haaix nor, Bide yangh wuom, yietc zungv gong-zoh gamh nziex daic zueiz jienv wuov nzangv gu'nyuoz. Bide oc, ninh zungx jienv daamv cuotv nzangv yangh wuom. Mbuo buatc oc, zungx jienv daamv oc, mbuo zuqc zungx jienv daamv. Oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Eix leiz naaic norm fangx bun mbuo mangc taux oc, Bide zungx jienv daamv cuotv nzangv yangh wuom-minc. Naaiv sienx fim hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv. Cuotv nzangv liuz oix zuqc mangc dingc Yesu. Cuotv nzangv mv baac zuqc mangc dingc Yesu. Bide mangc dingc Yesu, ninh mv zuqc maaih haaix nyungc sic, yangh jienv wuom mingh. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, cuotv liuz Yesu Tin-Hungh, baamh mienh mv maaih haaix dauh yangh jiex wuom, zengc Bide. Ninh mangc dingc Yesu, hungx jienv Yesu mingh, yangh jienv wuom-minc mingh. Mv baac dongh ninh huin mangc domh nziaaux ziouc zuqc haeqv, weic ninh maiv mangc dingc Yesu. Mbuo baamh mienh yaac hnangv nor nyei oc. Se gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo mangc dingc Yesu nor, mbuo mv zuqc haeqv. Mv baac se gorngv mbuo huin mbuo nyei hmien mingh mangc mbuo nyei sic nor, zaih dangh nziouv zanc oc, mbuo zuqc haeqv ziangx aqv. Zuqc haeqv naaic bun mbuo ndortv jienv njiec, bun mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac Bide zoqc zoqc ninh zieqv duqv gorngv ninh oix zuqc heuc Ziouv tengx. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh buangh nyei caux ih zanc mbuo buangh nyei naaic mv fih hnangv. Ninh mbuo zuqc bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mbuo yiem jienv naaiv deic-bung. Mv baac oc, mbuo buangh nyei mv fih hnangv, mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei. Mbuo nyei hnyouv yaac qiemx zuqc Tin-Hungh orn nyei, weic zuqc hnyouv maaih ziex nyungc bun mbuo mau, maaih ziex nyungc bun mbuo gamh nziex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo naaic gaax, haaix nyungc zoux bun mbuo mv mau, zoux mbuo mv henv? Haaix nyungc zoux bun mbuo gamh nziex? Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix oc, maaih ziangh hoc haiz mau nyei, haiz mv henv, haiz gamh nziex, haiz mv maaih daamv. Jangx jienv oc, daamv naaic mv zeiz gorngv mbuo maaih, mv baac yiem mbuo maaih daamv naaic yiem mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, yiem mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh naaic hnangv sienh nor, zanc-zanc njunh njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mbuo ngaatc. Ging-Sou ninh gorngv oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, jouh Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh, daux gaux, mbungh jienv. Mbuo nyei win-wangv naaic zanc-zanc oix hoic mbuo. Mbuo deix ndaangc yie mingh wuic wuov oc, ndaangc mingh wuic naaic maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix naaic nzutc baav naaic yie hiuv duqv nyei oc, zorqv mbuo buangh zuqc mv deix sic naaic mbuo mbenc jienv mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh fai ni mbuo maaih nyungc nor, maaih nyungc maaih nyungc cuotv daaih. Nyei sin naaic mv nangc guaih sietv jiex oc, liemh zeih wuov ndau sietv nzengc daaih. Liuz bun yie zueiz zueiz mv jienv oc, zoux haaix nyungc zoux mv duqv. Yie hnangv nor zoux liuz gorngv, ov, hnangv nor mv baac diev jienv nyanc jienv allergy ndie, diev jienv mingh. Mingh taux jiex wuic mienh oc, yie njaaux i norm doz liuz, yie mbenc jienv njaaux da'faam kang doz nor, yie zorqv nyei iPad daaih orqc liuz, gorngv yie yienc deix ga'naaiv nor, nyei ga'naaiv za'naaic ngaengc gu'nyuoz mi'aqv. Longc jaa-sic nor nyei ga'naaiv ngaengc mi'aqv, hnangv naaiv zoux zoux mv mingh. Lorz janx nyei WiFi daaih zoux jienv yaac zoux mv mingh. Liuz nyei jaa-sic naaic yiem biauv yie longc computer mborqv daaih orqc, mborqv ziangx daaih liuz naaiv computer fungx bieqc naaiv daaih naaiv yie douc doz yiem naaiv duqv mi'aqv nyei hnangv nor. Liuz nyei computer yiem biauv, liuz yie mv haih nzuonx biauv daaih mborqv. Hnangv naaiv yie zorqv yie mingh haaix ndau yie mbungh jienv norm nor, yie mbungh ganh norm iPad. Liuz yie zorqv wuov norm daaih yie mborqv nor gengh ziangh aanx nyei njuov mv haih zoux, yietc nzunc zatv norm, yietc nzunc zatv norm hnangv, se gorngv hnangv mbuo naaiv yietc guanh yietc guanh dorh mingh an liuz zuqc mborqv siang nzengc daaih bieqc dongh yie njaaux nyei. Mv baac zoux ziangx orqc, yietc kang jiex kang mbuo buatc taux ziex nyungc naaic maaih ziex nyungc nyei. Mbuo nyei win-wangv naaic hnangv sienh nor njunh jienv. Meih hnamv taux mbuo nyei win-wangv oix mienh haiz zien leiz nyei fai? Mbuo nyei win-wangv oix mienh goiv hnyouv guangc zuiz nyei fai? Mv zeiz orqc. Mbuo nyei win-wangv mienv nyei hungh naaic oix yuoqc jienv mbuo camv-camv nyei mingh ndortv deic nyuoqc, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Ninh nyei gong naaic hnangv nor nduov jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, bun nduov jienv deix mienh haih caux ninh ndortv deic nyuoqc. Ninh nyei mouz deic hnangv nor orqc. Mbuo nyei gong aeqv, njaaux mienh zien leiz bun ninh haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc weic sienx kaux Yesu. Mbuo buatc taux, mbuo mv daan gorngv zuqc mienv hoic, zuqc ziex nyungc nyei hoic yiem mbuo nyei maengc. Ndaawitv Hungh nyei maengc naaic ninh gamh nziex oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo haih dongh dangh gamh nziex, yaac dongh dangh kaux Tin-Hungh nyei. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Singx Nzung Sou 56 zaang oc, da'faam mingh da'feix gorngv, Yie gamh nziex nyei ziangh hoc yie kaux meih. Yie kaux Tin-Hungh, dongh yie ceng ninh nyei waac wuov dauh. Yie kaux Tin-Hungh, yie zungv maiv gamh nziex baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie. Dongh ninh gamh nziex nyei ziangh hoc naaic, ninh kaux Tin-Hungh nyei qaqv, ninh bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh bun Tin-Hungh goux ninh. Hnangv Baulo yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix bun mbuo se maiv zeiz gamh nziex nyei hnyouv, ninh bun mbuo se maaih hnyouv nyei qaqv. Hnangv Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou da'cietv zaang nor, Haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yaac biei gu'nguaaic, dui domh mbiungc wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh, gomv biauv yaac la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Gomv biauv naaic beiv taux ceix mbuo nyei maengc oc. Mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh yiem Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh waac ceix mbuo, ei jienv Tin-Hungh waac nor, mv gunv gorngv mbuo maaih wuom-laangc maaih sic dauh, mbuo nyei maengc yaac mv mbaang. Maaih leiz gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic, wuonv wuonv naaic bun wuom-laangc, bun mv deix mbiungc nziaaux sinx, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv. Mbuo nyei maengc maaih mv deix sic hoic liuz, mbuo corc sienx wuonv nyei, bun cing gorngv mbuo duqv sinx jiex daaih liuz, mbuo gengh gauh zien jiem. Mv baac se gorngv dongh mv deix sic sinx liuz, mbuo tuix bouc fai orqc, hnangv ninh gorngv biauv longc mbiauh nqaauv fai buov liuz qui nzengc mi'aqv. Fai gorngv gomv biauv orqc, yiem sai-ziou orqc, wuom guaatv liuz njang nzengc mi'aqv. Ging-Sou nyei waac mengh nyei orqc, Tin-Hungh hatc mbuo naaic gorngv oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Mbuo haih henv haih zungx jienv daamv naaic, mv gamh nziex naaic, yiem sic mbu'ndongx naaic, weic mbuo nyei biauv, weic mbuo nyei maengc, liepc wuonv mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei maengc yiem Yesu zoux mbuo nyei la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, zoux mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv, zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Sienx Tin-Hungh naaic gengh longx gorqv. Yie hnamv taux naaiv, yie jangx taux, yie jangx taux yie mingh taux wuic mingh orqc. Zoux haaix nyungc mv nzunc nyei wuic naaic mv zeiz taux yie njaaux, mv baac Tin-Hungh njaaux yie orqc. Yie jangx taux yie wuov wuic dongh yie sienx Yesu. Yie gorngv jiex mbuox mbuo nyei orqc. Yie wuov jiex sunx orqc, yie mingh tiux wuom, tiux bieqc tiux cuotv nyei. Ninh mbuo gorngv, Ov, mbuo daaih sienx Yesu loh nor, goiv bieqc biauv daaih. Yie zungv jangx duqv haaix dauh dorh yie mbuo sienx Yesu, goiv gorngv douc waac daaih ndaauh daic, yie daaih zuotc mv duqv gorngv. Baac liuz ninh gorngv, Ov, meih sienx Yesu mi'aqv loh, yie cuotv mingh tiux wuom mi'aqv. Yie mbuo, naaic yie mbuo dorngx ndiev jienv wuom nyei dorngx, ninh mbuo bungx wuom nyei dorngx. Njiec ndiev mingh, njiec ganh norm sunx mingh. Mienh gorngv mingh buoqc zaangc nor, mingh zoux leiz nor, yaac mv zeiz mbuo mienh, Janx, muangx muangx hiuv. Mingh taux mangc mv duqv mienh ziangx mbuo tiux mingh mangc nangx mi'aqv orqc. Liuz taux Meiv Guoqv deic-bung daaih liuz, Janx bun ninh buonv Ging-Sou daaih, yie jiez gorn doqc deix. Gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo zungv mv hiuv duqv nyungc mbuo sienx. Yie yietc nyungc mv hiuv duqv taux Yesu dongh yie sienx nyei. Mv baac ninh gorngv naaic sienx Yesu nor, naaic mv zeiz mbuo, naaic yie ganh mv baac hnangv nor. Yie yietc nyungc mv hiuv duqv taux Yesu jauv. Yie zungv mv hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh qiemx zuqc njoux Ziouv, zipv Yesu zoux nyei njoux Ziouv, mv baac mienh gorngv heuc yie nzamc mv deix waac naaic, gorngv yie sienx Yesu mi'aqv nor. Nyei maa mbuo buov nzengc mienv fai hnangv nor horc, yie daaih mv hiuv nyungc. Liuz wuov zuqc hnoi yie taux naaiv dauh liuz, yie gorngv yie oix hiuv duqv Tin-Hungh. Zorqv yie sienx Tin-Hungh nor, yie gengh oix hiuv duqv dauh Tin-Hungh nor, yie daux gaux jienv. Liuz nqa'haav oix daux gaux jienv lauh deix, haiz Janx gorngv maaih norm wuic dorngh nor yie wuov jiex. Mv baac summer nor ninh bun mienh lunx mienh mingh wuov hoqc gong, hoqc Ging-Sou nor. Yie gorngv, yie daux gaux daux gaux gorngv yie hiuv duqv dauh Janx daaih, ninh bun jienv phone yie, yie heuc mingh taux. Gorngv yie oix mingh hoqc Tin-Hungh nyei waac yiem naaic duqv nyei fai? Mv maaih mienh mingh jiex, mbuo jangx jienv mv maaih mienh mingh jiex, ninh mbuo mv hiuv duqv taux mbuo mienh. Ninh gorngv, O, yie mbuo mv hiuv duqv meih, mv baac oix daaih buangh yie mbuo nor daaih maah. Nyei die mbuo dongh norm ziouc corc mv gaengh maaih cie, corc mv gaengh niouv cie orqc. Nyei janx-doic, maaih dauh janx-doic nor, niouv jienv cie tor yie mingh taux jiex an jienv jiex. Buangh liuz ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Nzuonx daaih yie mbuo hnamv mangc gaax. Yie nzuonx daaih orqc, ninh mbuo heuc daaih gorngv, O, meih mingh nor, mbenc jienv meih lui, mbenc jienv nyungc, mingh yiem naaic 3 hlaax nyieqc. Yie mingh taux wuov mingh orqc, liuz jiez gorn buatc taux ninh mbuo, haiz ninh mbuo njaaux taux kuv fienx nyei jauv, haiz njaaux taux Ging-Sou nyei jauv. Liuz maaih muonz nor, yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, muonz naaic yie mangc hnamv daaih daaih 60 dauh deix dorngx ba'lorqc, caux jienv Janx hnangv yie ganh dauh mienh, zueiz jienv wuov weih gormx wuov, zueiz jienv wuov liuz, yie mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yie mbuo doqc Ging-Sou, liuz porv Ging-Sou dauh mienh. Yie zungv haiz jiex mienh njaaux Ging-Sou orqc. Dongh norm ziouc naaic yie jiez gorn hiuv duqv Meiv-Guoqv waac camv deix aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo porv Ging-Sou daaih gorngv, liuz ninh njaaux taux gorngv, ninh njaaux taux kuv fienx nyei jauv. Ninh njaaux taux gorngv mbuo baamh mienh mbuo benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Liuz mbuo sienx Yesu mienh mbuo zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv. Mv daaih gorngv mbuo zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Liuz muonz naaic yie naaic, yie camv naaic yie nyiemv yietc dangh. Yie naaic hnyouv ngaengc, ninh mbuo gorngv hnyouv ngaengc mienh yaac nyaiv nyei mienh, yie nyiemv yietc dangh. Mv baac yie jiez gorn muangx deix orqc, yie mbuo baaux jienv nzung, ninh mbuo gorngv jienv deix orqc, liuz nyei wuom-mueic jiez gorn piaa mv piaa nyei, ninh mbuo daux gaux orqc, nyei wuom-mueic mv haih dingh yietc dangh. Liuz muonz naaic yie orqc, yiem nyei hnyouv hiuv duqv gorngv, Ziouv aac, meih dorh yie wuov lomc zaangc orqc, taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Naaic mv zeiz gorngv weic bun yie haih duqv longx daaih duqv Meiv-Guoqv ziex nyungc, mv baac weic meih nyei mouz deic. Yie oix hiuv meih, yie oix zipv meih, yie oix bun meih zoux nyei Ziouv gunv nyei maengc. Muonz yie ziangh muonz nyiemv orqc. Naaic daaih hnangv nor liuz, yie daaih mv nyaiv dauh mienh aqv. Wuov deix haaix dauh hiuv duqv nyei, ninh mbuo yaac a'hneiv gorngv fungc aqv. Liuz wuov zuqc hnoi hnangv nor daaih orqc, liuz naaic benx nyei jiez gorn nyei siang-yungz jiex daaih. Liuz mingh taux hnangv nor siang-yungz jiex daaih mv baac zuov taux mingh taux 1991 wuov hnyangx, yie se daaih orqc, mengh baeqc taux ziex wuom nyei leiz weic zuqc Janx mv njaaux taux naaic benx. Mbuo ganh doqc deix mbuo mv mengh baeqc, zuov taux taux hnyangx se daaih ziex wuom nyei leiz. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ziex wuom leiz liuz, taux 1995 hnyangx orqc, cingx daaih haiz Tin-Hungh gorngv, nyei maengc orqc, maaih muonz nor yie mingh buov douz, yie tengx Janx buov douz yiem wuov wuic dorngh. Maaih dauh Janx naaiv yiem ndiev go nyei orqc, yiem Florida daaih zunh doz yiem naaic, zunh taux Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo maengc. Ninh gorngv hnangv jangx Janx zoux Olympic Janx nor, ninh mbuo faix nyei hoqc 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 zoux, mv baac taux kaengc nyei ziangh hoc nor, zoux buo buon ninh hnangv, piatv mingh nor daaih ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo nyei maengc naaic maaih mouz deic nyei. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc haaix daaih, Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc maaih mouz deic bun zoux ninh nyei gong. Mbuo zoux ninh nyei gong naaic mbuo mv piatv. Ninh njaaux jienv mingh liuz, setv mueiz ninh gorngv, se gorngv mbuo fungx horpc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nor, heuc mbuo cuotv naaiv daaih souv jienv naaiv, oix zuqc dorng zuangx hnangv nor zoux, dorh jienv hlang mingh ndoh jienv wuov ziepc nzaangc jaax. Yie gengh hnangv nor cuotv mingh naaic mingh. Liuz ziouc gorngv, O, hnangv naaic zoux haaix nyungc aqv? Naaic yie doqc ziangx high school oc, zoux haaix nyungc aqv? Liuz Tin-Hungh aengx koi nqoi daaih yietc norm dorngx daaih bun yie mingh ndiev Virginia doqc sou. Yie mingh taux ndiev yie gorngv, Aav, naaiv maaih ziex nyungc oix zuqc hoqc. Nor haaix dorngx naaic maaih ziex baeqv nyungc mbuo haih hoqc nyei. Yie nyei hnyouv yie hnamv gorngv, yie naaiv seix zaangc haaix nyungc jienv jiex jaaix jiex bun mbuo baamh mienh orqc, lorz zinh nyaanh nyei jauv fai? Yie mbuo zoux da'yietv jiex dauh mienh mingh doqc sou naaic, domh mienh a'hneiv gorngv mingh doqc Tin-Hungh nyei waac fai mingh doqc lorz nyaanh fai? Nyei hnyouv yie hnamv gorngv, mv gunv haaix nyungc baac Ging-Sou gorngv cong-mengh nyei gorn naaic yiem taaih Tin-Hungh. Hnangv nor yie hoqc taux Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox yie die mbuo, yie hoqc taux Tin-Hungh nor, maaih deix muoz-doic ninh mbuo hnamv zaaic, meih mingh go gorngv doqc sou gorngv hoqc Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv naaiv zeiz jauv. Mv hnangv mienh nor hoqc mingh lorz nyaanh, hoqc zinh nyaanh jauv, hoqc zoux gong jauv orqc. Yie gorngv hoqc Tin-Hungh jauv naaic mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc. Mv baac mbuo oix fu-sux mbuo nyei maengc. Yietc kang jiex kang mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz naaic orqc, yie gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh maaih ziex nzunc ninh mbuo buangh zuqc buatc mbuoqc horngh nyei sic. Nyei maengc naaic yie buatc ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Yie oix mingh I^saa^laa^en Deic-Bung doqc sou, yie mv maaih nyaanh. Liuz yie sienx Tin-Hungh gorngv ninh oix yie mingh doqc Tin-Hungh nyei waac yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Yie maaiz ziangx cin-ndaix zinh mi'aqv, yie qiemx zuqc 1000 nyaanh. Yie gorngv, mbuox haaix dauh mienh haih mbuox. Yie gorngv fiev fienx cuotv mingh heuc mienh daux gaux nor. Yie fiev fienx bun mv buonc mienh oc, mv buonc Janx. Ninh mbuo yietc ndorn nyaanh mv bun jiex yie nyei seix nor, mv bun jiex oc. Mv baac yie fiev taux gorngv yie maaih hnyouv oix mingh hoqc Tin-Hungh nyei waac, oix yangh dongh Yesu yangh nyei dorngx. Tov mbuo daux gaux deix nor. Maaih hnoi yie buatc yie koi nyei fienx oc, duqv 1000 nyaanh. 1000 nyaanh yietc mouh se dongh yie qiemx zuqc nyei. Yie a'hneiv gorx koi fienx daaih yie biu oc. Meih buatc nyei, biu yie a'hneiv gorx, o, duqv 1000, duqv 1000 nor. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic duqv 1000 nor. Mv baac dongh yiem jiu-baang, yiem naaic horqc dorngh nyei Janx dorh jiu-baang Doctor Falwell ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun mienh fongc horc 50 million bun naaiv horqc dorngh. Ninh zei 80 hnoi. Yie buatc jienv, yie mbuo mangc jienv ninh oc, ninh hlo nyei jaic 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 jienv mingh zei 80 hnoi liuz, maaih dauh mienh fongc horc 60 million bun horqc dorngh. Yietc dauh mienh fongc horc naaic bun ninh mbuo oc. Bun yie buatc taux yie nyei sienx fim gengh faix gorx, daux gaux 1000 hnangv, duqv daaih nduqc a'hneiv. Ninh oc daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh mbuo 50 million. Weic zuqc naaic se gorngv ninh mbuo mv duqv nyaanh gaux nor, horqc dorngh naaic ninh mbuo mv haih duqv ninh mbuo nyei accreditation. Nyei m'zing buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, yietc kang jiex ziex kang jiex ziex kang nyei. Hnangv naaic yie naaic gaax yie ganh oc, yie hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei fai? Naaiv yie hoqc taux yiem wuov wuic naaic hnangv nor, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei fai? Lungh hnoi zanc buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv mbuonx-ndiouh nor. Lungh muonz zanc buatc Tin-Hungh nyei douz, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv douz nor. Mv baac ninh mbuo m'zing buatc, mv baac zieqv mv duqv. Maaih mienh camv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic. Tin-Hungh zoux ziex nyungc gong yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo kungx ngopv, kungx guaix, kungx pienx, kungx ki Tin-Hungh. Mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei, mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei. Se dongh haaix dauh? Tin-Hungh mv nzunc naaiv ninh nuqv taux yie oc. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo hnamv daaih daix yie mingh wuov nor daaih orn duqv mienh nyei hnyouv oc, zeiz nyei. Mv baac yie mingh taux wuov dorngx, norm dorngx bun yie jangx taux ziex nyungc mangc nzuonx daaih. Yie mingh taux ndaauv buatc, yie mingh taux buatc wuov deix cement oc, yie mv zoux jiex cement, hoqc zoux cement. Zoux liuz a'hneiv gorx fiev jienv yie mbuox. Ih zanc mingh taux daaih buatc nyei mbuox yiem jienv naaic, yie mingh taux daaih gorngv, meih buatc nyei mbuox nyei wuov. Yie mingh zoux haaix diuh laatc, yie gorngv diuh laatc wuov zanc naaic yie hnangv nor ding daaih hnangv nor mingh aqv. Ih zanc buatc maaih deix nauv nzengc mv baac diuh laatc naaic wuov zanc yie mbuo hnangv nor zoux daaih. Liuz Tin-Hungh longc norm qangx daaih njaaux taux ziex nyungc nyei, orn duqv nyei hnyouv gorx, bun nyei hnyouv aengx yie wuov aengx haih nyiemz fingx jiez daaih. Liuz bun yie aengx buatc Tin-Hungh gauh hlang jiex, gauh njang-laangc jiex, gauh cing-nzengc jiex. Bun mbuo buatc taux mv gunv gorngv mbuo yiem nyei jiu-baang mbuo haiz doz hnangv nor fai, nzunc nzunc mbuo haiz doz naaic, oix bun mbuo buatc dongh yie tengx zoux bou wuov dauh Ziouv nyei njang-laangc. Mv zeiz buatc taux bou, buatc taux Ziouv. Mbuo mv dungx hnangv zinh ndaangc mbuo ong-taaix ngaeqv nor, zaangc zeix daaih nyei, mv baac mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Ziouv nyei en gengh hlo haic. Yie jangx taux Ziouv nyei en-zingh bun taux yie nyei maengc. Yie mangc nzuonx 37 hnyangx. Yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ndaam mengh sienx Tin-Hungh nor, duqv 40 lengh hnyangx aqv. Mv baac maaih ziex hnyangx liemh zungv hiuv duqv yie mbuo sienx nyei. Mv baac Zaangc Diex, yie mangc taux zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc, maaih ziex nzunc dongh nyei maengc dongh maaih orn-lorqc jiex nyei ziangh hoc yiem nyei maengc. Se dongh ziangh hoc dongh yie gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv nyei ziangh hoc, dongh yie lorz Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv yiem naaiv mungv maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc jauv nyauv yiem horqc dorngh, maaih waaic nyei sic cuotv daaih, mv baac yie haih duqv faaux norm dorngx daaih lengh lengh nyei longc ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong. Ih zanc Ziouv aengx bun qangx yie nzuonx mingh, aengx maaih qangx aengx hnamv taux naaic, jangx taux naaic. Ziouv aac, meih en gengh longx haic bun taux yie. Meih gengh ziepc zuoqv gorngv bun taux yie nyei maengc. Mv baac maaih ziangh hoc yie mv ziepc zuoqv bun meih. Maaih ziangh hoc yie zoux nyei sic zaangc Diex daaih hnangv Faa^laa^si nor, zoux benx leiz hnangv. Zuih yiem fatv nyei, baaux nzung ceng meih, ceng meih nyei mengh, mv baac hnyouv leih go meih. Nzunc baav Zaangc Diex, faix-fiuv sic naaiv baamh gen zungv benx gamh nziex nyei sic, weic zuqc yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Gengh laengz zingh haic meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh, maaih ziangh hoc yie mbuo nyei maengc hnangv cun-ciou nor. Maaih norm baav cun-ciou naaic yie mbuo nyei maengc gengh nqaai haic, hnangv ndiangx-normh ndortv nor. Hnyouv yaac namx, yaac haiz leih go Ziouv, zuqc zuiz morh linc yaac camv. Mv baac maaih ziangh hoc, se gorngv yie mbuo mv namx hnyouv ziangh hoc, yie mbuo nyei maengc hnangv ziangx duih siang-mbiungc, siang-gorngv mbiungc jiez daaih, maaih ziex nyungc lunx nyei, maaih ziex nyungc miev nyiemz nyei cuotv daaih. Yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, bun Ziouv dorh Ziouv nyei zien leiz daaih yienc ziex nyungc dorngc nyei yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv. Bun yie mbuo mv daan gorngv zoux Ziouv, zoux Ziouv nyei bou, mv baac gengh ziepc zuoqv nyei. Yie mbuo maaih buonc baaux nzung nyei, yie mbuo gengh ceng Ziouv. Zaangc Diex, mv zeiz baaux nzung hnangv, yie mbuo ceng meih, ceng meih nyei mengh. Maaih buonc douc Ziouv nyei waac gengh douc kuv fienx. Maaih buonc dongh yie mbuo haih zoux nyei, haaix nyungc yie mbuo maaih zingh nyeic nyei, haih zoux hnyouv jangv, haih zoux hnyouv ndaauv nyei, yie mbuo zoux weic meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Ziouv, yie mangc nzuonx, buatc Ziouv nyei en gengh mbuoqc horngh peix fuqv haic, bun yie zanc-zanc dorh mv deix daaih an jienv nyei nza'hmien buatc, yiem jienv nyei nza'hmien. Mv gunv maaih buangh zuqc haaix nyungc sic, Zaangc Diex, bun yie jangx jienv naaic. Yiem sic gu'nyuoz yaac mv duqv gamh nziex. Yiem sic gu'nyuoz yaac mv duqv namx hnyouv, yaac mv duqv ndortv hnyouv. Zanc-zanc zorqv jorm hnyouv fu-sux. Maaih naaiv zueiz jienv nyei maaih ziex dauh, Zaangc Diex, yiem naaiv naaic maaih nyei. Ninh mbuo maaih ziex dauh norm hoc ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo hnyouv namx. Namx taux Tin-Hungh nyei jauv, namx weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih ziex nyungc ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo buangh nyei jauv, buangh nyei sic. Maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo tuix bouc, Zaangc Diex. Tov Ziouv zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemz fingv jiez daaih, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Hnangv I^saa^yaa nor buatc Ziouv yiem hlang bouh faaux yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zanc-zanc hnangv nor. Mv zeiz Ziouv caux yie mbuo yiem fih-mbaengc zunc nzuih nyei nouh. Mv zeiz zunc Ziouv, mv baac benx zaangc Ziouv nyei mienh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.